Ar hók hári loi de taré maredde, ze fate maribó Ruáingaye, ze hári loi dhahati taré, ze sontorase Ruáingar hók hári loi, hítare maribó Ruáingaye. Honó uggúa Ruáinga Self Defense ore hóraf no hoibó, no hoiyúm añí, onora no hoibá, dua goríba, faro zeddur modot goríba, dhai dhai no. Ze Ruáingar hók olla zaibó. Halayo no sini, rango no sini, zeddur gune Ruáinga Self Defense olla toiyar óibo. Ítarar zen kisim fare héndilla tarare support goijjum, tarare criticize no goijjum. Public uggúa no za, ziyóttu zega ar ói faijje. Hé tóile hé en hóraf maincór kanun. Beggún tar kuli beggún dóngco gorí baade biraci Ruáingare forot gorí kanun ibá aijjó kiyá raikto? Hoó na. Hé tóile Bormar bála manúc. Cin Kacang Kaya, Mon Rakhine, Bama, hono ek zat ó bála no Ruáingalla buli. Beggún sontoras. Abe hono noile, Khaliyati Sowan sorai tuillo dere. 2008-or kanun kiyá cancel goitto hoili? Ruáingare zulum goijje de 1982. Kanun ibá hoçé, ibár nam kiyá no los? Ar no lo de no lo. Aró hoiye, hóde decót bekanune bon goijje de manúic eri de. Yián de hoili NUG. Ruáinga de sitta no ne, jan basaibálla, mongottú bui no bui no to ekka zadiri, inor neto mulo ziyol ki amar os. Yián hoó boitto ne NUG tin? In hé decór lorai goille, e farattú o farat zoi foribo ki no foribo? Jan basa foribo ne? Jan basai di no sorkar hote neto mulo ziyol der. Eçé tu e mari feler. Hé tóile dini dhaye mili Ruáinga mar dóne. Aijja fura duniyattu responsibility asé diyan. No dahá dóile to fura duniyar guzori hoó foribo ki no foribo? Yalla. And the Rohingya human being, one rescue Rohingya life. Añára insan, Ruáinga hoó de ibá. Añárar janore basá. Duniyar hoó foribo ki no foribo? Ítara Borma dine miliyar mari feledde Ruáingare. Fura duniyattu responsibility asé. Duniyare to guri hoó. This is not our land. Mane, our land is our camp. We don't stay here long time. We want to go in our homeland, our camp, as quick as possible. Yián añár dec no, añár dec Arkan. Añára zaiyum añár decót, joldittú joldi zene fare hene. Ehón zaiyum boi añár decót, za añár zorurot óiye, international ttú añáre ki gora foredde, añár life ore save gora foredde. Ki diyare? R2P di save zone mane Arkanot. Óine? Ar to ki zorurot óiye de? R2P zorurot óiye de Arkanot zaibolla, añár dec Arkan. Ar repatriation óibolla, ar to hono repatriation ówa no forer. Te zendilla decor asóli thaiyum koum, añíyo thaiyum, añár decót añí zaiyum, añáre hattú loi za foribo? Honikkottú loi za no foribo. Montotte bole bare buli, tara bole sontorasi ói giyói. Sontorasi ói giyói no so, NUG mara mara dode. Moge mara dode NUG ye. PDF, Mogor PDF, hóde NUG PDF. E Ruáinga no maris no hoó. Kailla mi olla loi pore kolla buli. Sowan soraille sa tulle dera. Ruáingare freedom de, free movement de. Hé no hoó. Óine? 82 discrimination law demolish gor, hé no hoó. 2008 upore rebet en demolish gor. Aung San Suu Kyi raza ói no farilla bolok di de, kanun ibá bañti hoi di. Hé tóile tara beggún sontoras. Óine, añára sontoras honikkore no sai. Ruáinga sontoras no. Ruáinga Kuran asé, Ruáinga Islami kanun asé. Óine, Ruáinga hóde ki no? Terrorist no. Ruáinga terrorist no. Ruáinga tuáre marer hóde self defense goredde. Ar hók hári loi de tare maredde, ze fate maribo Ruáingaye. Ze hári loi dhahati tare, ze sontorase Ruáingar hók hári loi, hítare maribo Ruáingaye. Honó uggúa Ruáinga self defense ore hóraf no hoibo. No hoiyum añí, onora no hoiba. Dua goriba, faro zeddur modot goriba, dhai dhai no. Ze Ruáingar hók olla zaibo. Halaye no sini, ranga no sini, zeddúgune Rohingya asól defense olla toiyar óibo. Ítarar zen kisím mare héndilla tarare support goijjum, tarare criticize no goijjum. Dua goijjum taralla. Kiyólla, óra azile uggwá insán nái. Ek házar sontaras, Arunacol Rohingyare engori marer de. Honikka mana gorer na? No gorer. Aró saat der. Te saat der dóile hín beggún sontaras. E sontarasore ze zettu ettu saçaibo. Ar hokolla añí zettu ettu saçaiyum. Mok diba. Arkanot añí foila cúrut kosara háiye, foila manúic háiye. Ítara accíle Mok. Ó, za hoóde kaim bodoille. Foila cúrut Angrez loi Borma loi lorai bazai diyé de hone zano né? Moge, Moge, Moge. Moge zaiyaré Bormare maijje. Mari moto Britisore fanai loito giyé. Bormaye gucce eta no fari Britis ar zagat zai Mogore maitto giyé. Maitto giyé moto Britis aiyaré Bormar uore hamla salaiye. Ibare hoóde Engle Mema Patama sai. Dui nombor Moge ki goijje so? Iyare sabot diya. Bormaye hoóde añárar, Britise hoóde añárar. Aijja Musolman sai tu gri. Tanabdi. Maha Bendula Ibne Abdullah tamam. Musolmanor fua. Te zaiyaré Britisore mari. Yiánor mazé moyur maha bouta añára dile sabot diya. Ehón asé. Tui aijja héndilla musolmane zan diye ze niyot decólla. One tará hoódde nai, asé peludu, kaku mele, añára Rohingya asé pelud, kaku goijjí de, añára goijjí de re, añár decólla. Age Maha Bendulare Saudi goitto. Rohingyar fuade hoi fari holla bodda bana diye. Tiri Mangla ka Maha Bendula pan kama zaiso, holla bana diye. Maha Bendula rokture. Baade so, loile re taibu wonguji de re. Bormar huati Rohingya duizon ne Abdur Razak ar de kuthe. Mogor fua zaiyaré bisai mari diye de no ne. Mog soitan ne gom. Dollung uso Mogor fua. Toi aijja Rohingya baf Abdur Razak mori bade ziye tai no re tin bade hotá ai baba Muslim. Ai ki hotá tara Rohingya. Kuthe Rohingya. Te Moge maze hete Mog soitan ne gom. Soitan. Hoan goijje so. British loi Borma loi hojja lagai diye de hone? Moge. Moge. One. Oi. Tar bade Arkanore kaku soile de hone Rohingyar fuaye. One. Baadottu sai. Azador meeting gorde tukunor maze guli maijje goi diba kar fua? Mogor fua.